Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei sic. Mv baac yie sienx gorngv se gorngv mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Ziouv yaac cau fiem taux, ninh care taux mbuo nyei sic. Ninh yaac haih tengx taux mbuo nyei sic nor, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, ganh nyungc nyei mbuo mangc taux naaic. Yiem naaiv seix zaangc mbuo biaux ndutv oc, mbuo laanh laanh mienh mbuo buangh zuqc sic fai ni, buangh jienv sic nyei ziangh hoc fai ni, korv buangh baac sic, mv lauh aengx buangh nyungc sic fai mbuo nyei maengc naaic daaih zanc-zanc hnangv nor. M'dangv mbuo faaux mbong njiec horngz nor, mbuo yiem jienv mbong-ningv dangh baav hnangv, mbuo yiem wuov horngz camv nyei, mbuo nyei maengc naaic yiem horngz buangh zuqc nyei sic camv nyei oc. Weic naaiv yiem Ging-Sou naaiv gorngv taux naaic, mbuo jangx taux nyungc oix orn taux mbuo nyei hnyouv. Lomaa Sou da'8 zaang 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Baulo ninh gorngv yiem da'8 zaang da'1 yiemc ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh oc, mbuo gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaic, ih zanc haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv naaic mbuox mbuo hnangv nor oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc dingc zuiz weic zuqc Tin-Hungh daic weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic mbuo hnangv nor haih jiu tong, mbuo haih hnamv duqv tong, hnangv nor hnamv duqv zaaix. Ninh gorngv, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh nyei naaiv seix zaangc, ninh sienx dingc gorngv mbuo buangh zuqc naaic mbuo mv haih funx, mv haih fungc beiv duqv taux gorngv mbuo duqv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mv baac mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh nyei naaiv seix zaangc naaic, mbuo hnangv nor hnamv taux, o, Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mbuo se daaih buangh zuqc naaic fai? Hnangv mbuo seix zaangc nor, mienh mv hnamv yie, mienh se daaih hnangv nor zoux bun yie fai ni? Yie buangh zuqc nyei sic naaic maaih mienh hnamv yie, maaih mienh cau fiem taux yie nyei maengc fai maaih mienh korv-lienh tengx taux yie nyei maengc nyei fai? 35 yiemc ninh gorngv Giduc hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv ndutv. Naanc zingh fai, kuonx hnyouv nyei sic fai, zuqc mienh zoux doqc fai, ngorc hnaangx fai, laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai, haih hoic maengc nyei sic fai, zuqc daix daic fai. 37 yiemc ninh gorngv, yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai yiem ga'ndiev ndau, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv, nqaeqv jienv fai nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv haih tengx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih camv nyei mbuo buangh zuqc nyei sic maiv maaih dauh hiuv, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo ganh ndaam. Nyungc baav Ging-Sou gorngv mienh haih tengx jienv mbuo ndaam, mv baac nyungc baav mbuo ganh ndaam, maiv maaih dauh hiuv, Tin-Hungh hiuv hnangv. Mv baac oix mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Ziouv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Ziouv haih tengx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih nyei domh en zingh gengh hlo haic. Mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ziex doic, yie mbuo Iu-Mienh, yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv. Mv baac maaih norm ziangh hoc maaih mienh korv-lienh haic yie mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv paaiv ninh mbuo mingh zunh kuv fienx. Meih nyei en njiec taux yie mbuo mienh. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc dingc zuiz, yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Yie mbuo yiem naaiv seix zaangc mv gunv gorngv yie sienx Ziouv nyei mienh, maaih ziangh hoc yie mbuo haih buangh zuqc naanc zingh, maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc kouv naanc, maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc mienh ging-borqc, maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei sic yiem yie mbuo maengc. Nzunc baav yie mbuo hnamv zaaic, Ziouv aac, nzunc baav deix baav yie mbuo zungv cai gorngv deix baav Ziouv mv hnamv yie mbuo fai ni? Ziouv mv hiuv duqv yie mbuo buangh nyei sic fai ni? Ziouv mv hiuv duqv yie mbuo wuom-mueic zuqc liouc cuotv fai ni? Mv baac yie sienx dingc Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux gorngv, Ziouv, meih hiuv duqv nyungc-nyungc sic. Meih yaac mv daan gorngv hiuv hnangv, meih cau fiem taux yie mbuo nyei maengc, meih hnamv taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv, yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv haih tengx dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo haih gorngv yiem naaiv baamh gen yie mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh maiv haih beiv taux dongh yie mbuo duqv nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh dorh mv deix waac daaih orn mienh muoz. Sienx gorngv yie mbuo laanh laanh mienh yiem yie mbuo maengc, maiv gunv domh sic fai ni, faix-fiuv sic fai ni, yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo buangh zuqc nyei yiem yie mbuo maengc. Nzunc baav yie mbuo mv haih mbuox haaix dauh tengx yie mbuo, mv baac yie mbuo haih dorh mingh tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, bun Ziouv tengx jienv yie mbuo ndaam. Weic naaiv bun yie mbuo buangh zuqc nyei sic gauh haih heng deix. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, haih diev duqv taux daauh taux mueiz, sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi mv zeiz, ih hnoi benx lengc jeiv nyei ziangh hoc, mv zeiz za'bouc. Ziouv ken mienh muoz daaih oix dorh mv deix waac daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo cuotv mingh aengx haih orn taux ganh dauh mienh nyei hnyouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux Ziouv hiuv duqv, Ziouv hiuv duqv mbuo nyei sic, Ziouv cau fiem taux mbuo nyei sic, Ziouv haih tengx mbuo nyei sic. Gorngv taux naaiv se gorngv ih hnoi mbuo bungx TV, fai mbuo doqc fienx yiem wuov internet, yiem wuov computer wuov, yie sienx gorngv mbuo buatc lungh ndiev mienh ninh mbuo maaih sic camv haic. Zinh ndaangc mv baac maaih sic nyei, mv baac mv maaih ndongc ih gitv lungh ndiev. Ih gitv lungh ndiev naaic sic gauh camv jiex zinh ndaangc nyei sic. Ninh mbuo gorngv da'yietv orqc, sic maaih camv nyei zinh ndaangc mv baac mv maaih mienh haih hiuv duqv ih zanc naaic haaix nyungc sic cuotv taux yiem haaix ndau baac ih zanc naaiv hoc cuotv yiem norm deic-bung, mbuo naaiv hiuv duqv mi'aqv. Ndongc naaic siepv. Ih zanc naaic nyungc-nyungc naaic fienx naaic hnangv nor mingh duqv ndongc naaic siepv orqc. Mbuo mangc taux se gorngv mbuo buatc nor lungh ndiev mv daan gorngv maaih sic camv, lungh ndiev maaih kouv naanc camv. Mbuo buatc maaih ndau haanz. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo mangc taux orqc, ziex norm ziex norm saengv ndau haanz daaih mv maaih wuom. Ziex ziepc hnyangx, 60 hnyangx nyei ziangh hoc mv maaih jiex haanz. Ih zanc mienh ngorc gorx, saeng-kuv maiv doic mingh aqv. Zinh ndaangc mbuo haiz gouv hnangv, ih zanc gengh maaih zien buatc hnangv nor. Saeng-kuv mingh nor zaux haih ndortv njiec kuotv. Fih hnangv nyei orqc, mbuo buatc mv daan hnangv maaih norm baav deic-bung hnangv nor ndau haanz, maaih norm baav dorngx orqc zuqc loc guetv. Hnangv norm leiz-baaix mbuo haiz taux mbuo muangx wuov ndiev orqc, wuov ndiev ninh mbuo gorngv yiem ndiev Brazil, yiem ziex norm saengv yiem ndiev, ninh mbuo gorngv ninh mbuo wuom guetv ziex baeqv dauh mienh, loz njiec daaih, daaih ziangh laangz mienh guetv nzengc, ziex baeqv dauh mienh daic. Mbuo haiz gorngv yiem mbuo ganh deic-bung orqc, mbuo haiz gorngv huaav bung wuom yiemx, yiemx buangv nzengc. Mbuo naaiv mbuo gorngv mv maaih wuom gaux, dieh norm dorngx ninh mbuo yiemx gorx, ninh mbuo maiv dorngx yiem aqv. Haaix nyungc yiemx waaic nzengc. Mbuo haiz gorngv naaiv orqc, mbuo haiz gorngv, o, dieh norm dorngx ndau dongz, dieh norm dorngx aeqv, zuqc ngorc hnaangx, norm baav dorngx zuqc ngorc wuom. Mbuo buatc mv deix deic-bung naaiv camv haic. Yietc norm deic-bung maaih taux norm deic-bung mborqv jaax. Mv daan hnangv, mbuo buatc mv daan gorngv mborqv jaax yietc norm deic-bung hnangv, mbuo buatc ih zanc yiem jien-jieqv deic-bung camv nyei. Ninh mbuo ganh yiem deic-bung, ninh mbuo ganh mienh mborqv jaax yiem ninh mbuo deic-bung. Ninh zoux daaih mv taaih baengh. Yiem koiv maaih ziex nyungc mbuo buatc. Naaiv naaic yie bun mbuo, mbuo buatc nyei lorqc, yie nzamc taux, yie zorqv daaih gorngv taux weic zuqc mbuo buatc jiex nyei, bun mangc taux naanc zingh nyei jauv, kouv nyei jauv. Maaih deix mienh nor ninh mbuo gorngv, o, zorqv Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc yaac buatc mv deix sic hnangv nor cuotv daaih. Buatc mv deix ziex nyungc nyei orqc, yiem mbuo ganh nyei saengv gu'nyuoz, ninh mbuo gorngv taux, zorqv ih hnoi mbuo muangx taux mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo ganh nyei saengv mbuo gorngv mbuo nyei hungh jaa ninh mv maaih zinh nyaanh aqv. Zinh nyaanh nzengc aqv, mv maaih zinh nyaanh aqv, aengx qiemx zuqc aqv. Mbuo maaih baamh mienh camv nyei yiem mbuo nyei saengv orqc, ziex dauh ninh mbuo ndortv ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo ndortv ninh mbuo gong, ninh mbuo ndortv ninh mbuo biauv, ninh mbuo maiv dorngx yiem. Naanc zingh kouv naanc nyei jauv naaic camv haic. Ging-Sou hnangv Ging-Sou gorngv naaiv deix zungv nzaic zingh camv nyungc, zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh mbuo hnyouv haiz mv kungx fai haiz bungx lorz fai hnyouv huaang fai hnyouv nzauh. Gorngv yie sienx jienv Tin-Hungh ganh nyungc nyei fai? Yie sienx jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh haih tengx nyei fai? Yie sienx gorngv se gorngv mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh mbuo nyei Zaangc Diex oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv gorngv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv mv baac ninh hiuv duqv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv nzunc baav mbuo zungv mv haih mbuox mienh mv baac ninh hiuv duqv mbuo nyei sic. Mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mv daan gorngv ninh hiuv duqv hnangv, ninh care, ninh concern, ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Ninh oix tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Nzunc baav mbuo laaic duqv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic duqv orqc, mbuo naaic Zaangc Diex ninh gorngv mbuo baamh mienh nyei zoux die nyei mienh, mbuo zungv hiuv duqv orqc, mv maaih haaix dauh dorn tov njuov mbuo bun la'bieiv. Mbuo zungv orqv nyei die, mbuo zungv haih hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv mbuo nyei dorn. Mbuo tov mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex naaic da'hnangv mbuo nor. Mv baac yie sienx gorngv mbuo nyei Zaangc Diex naaic ninh oix tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac nzunc baav mbuo ganh mv tov ninh tengx. Gorngv taux naaiv yie jangx zuqc orqc, yie hiuv duqv nzunc baav naaic, you know, mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei dorn tov fai mbuo nyei sieqv tov nor, maaih hnoi nor gorngv taux tov naaiv, nyei dorn ninh tov daaih, ninh heuc daaih, ninh gorngv, Daaih aac, yie hiuv duqv meih mv kungx nyei orqc, mv baac meih nzuonx daaih, meih nzuonx jauv nor, meih taux wuov jauv nor meih maaiz jienv deix jai orqc, jai orv wuov zin daaih wuov deix, kungx longc la'kuotv orv zin daaih wuov deix hnangv. Mv baac meih mv kungx nor mv benx, hiuv meih kungx nor meih taux wuov jauv meih maaiz daaih nzuonx bun yie nyanc. Yie haih oix nyei, mv baac mv daan bun yie hnangv oc, bun meih nyei muoc caux jienv nor. Yie gorngv maaih haaix dauh dorn hnangv nor tov naaic meih mv maaiz orqc, kungx kungx meih mingh aqv. Wuov zanc yie maaiz dorh jienv nzuonx taux bun ninh, ninh gorngv, O, yie nyanc buo diuh liuz, wuov deix liouh jienv bun ninh nyei muoc nyanc. Zinh ndaangc yie caux nzunc ninh liuz, yie gorngv, yie hnamv taux yie ganh, yie gorngv, Mbuo zungv ndongc naaiv orqv nyei domh mienh orqc, Meih dorn oc, ninh tov nongx nyei, ninh mv heuc meih, ninh mv zunc meih. Ninh gorngv longx nyei mbuox meih gorngv, yie ganh nyei zungv deix baav zungv mv maaih nyanc oc. Nor mv baac ninh ndongc naaiv oix. Yie gorngv, aav, ninh zungv ndongc naaiv naaic nor, mbuo, yie hnamv taux nyei Zaangc Diex. Nzunc baav mbuo mv gorngv, Zaangc Diex, yie buangh zuqc nyei sic meih hiuv duqv nyei. Yie hiuv duqv meih cau fiem taux nyei sic, meih haih tengx nyei sic nyei. Mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih ndorm, mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh hiuv duqv, Tin-Hungh ninh cau fiem, Tin-Hungh ninh haih tengx yiem mbuo nyei sic. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Ziouv hiuv duqv meih nyei sic. Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo nyei maengc, mv daaih mbuo nyei maengc hnangv nyungc nyungc sic naaiv lungh ndiev. Yo^han Sou 18 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, Yesu hiuv duqv ninh mbuo ganh oix zuqc buangh zuqc nyei sic. Yesu hiuv duqv ninh ganh zuqc buangh zuqc nyei sic, ninh yaac hiuv duqv mbuo oix zuqc buangh zuqc nyei sic. Fih Hipv^lu Sou nyei mienh ninh gorngv mengh nyei oc, ninh gorngv taux Fih Hipv^lu Sou nyei mienh ninh gorngv, mbuo nyei domh sai mienh maiv zeiz maiv hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex, hnangv mbuo zuqc seix nor, mv baac maiv baamz zuiz. Yesu ninh zuqc buangh zuqc nyei sic, ninh hingh liuz aqv, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Doz benx baamh mienh weic zuqc ninh haih hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih deix gorngv Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv yie buangh zuqc nyei sic nyei fai ni? Yie hiuv duqv nzauh nyei jauv fai ni? Hiuv duqv ndortv naanc nyei jauv fai ni? Hiuv nyei oc. Ninh doic nzuonx seix ninh nyiemv fih hnangv, weic zuqc ninh korv-lienh. Ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, hiuv duqv mbuo hnyouv mun nyei jauv. Naaiv Ging-Sou maaih ziex norm dorngx oc, gorngv taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh hiuv nyungc-nyungc. Maiv maaih yietc nyungc bingx duqv mbueiz, bingx duqv jienv Yesu. Yesu hiuv nyungc-nyungc. Yiem Yo^han Sou 19 zaang 28 yiemc, yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 16 zaang da'9 yiemc biux mengh nyei. Ninh gorngv Ziouv nyei m'zing mangc mingh mangc daaih gormx lungh ndiev, weic ceix qaqv bun maaih hnyouv gan nzengc ninh wuov deix. Ninh gorngv taux gorngv meih zoux naaiv deix sic se hngongx haic. Yiem naaiv mingh meih ziouc maiv mborqv jaax nyei sic. Ninh gorngv taux mbuox mv fingx mienh oc, mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv mangc jienv meih. Tin-Hungh mv cau fiem taux meih. Meih laaic duqv meih zoux naaic ninh mv buatc meih. Hngongx haic, maaih nor hnamv nor hngongx haic. Weic zuqc Tin-Hungh ninh nyei m'zing ninh daaih beiv taux mangc fangx oc. Ninh norm-norm dorngx ninh mangc duqv buatc, nyungc-nyungc ninh mangc duqv buatc. Weic naaiv Cong-Mengh Sou 15 zaang da'3 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv norm-norm dorngx, zuov mangc jienv orqv nyei mienh caux kuv mienh. Mbuo nyei Zaangc Diex naaic, yie gorngv mbuo baamh mienh nyei die, mbuo zungv mbuo nyei fu'jueiv nor naaic nongx nor, mbuo zungv haiz hneiv gorngv tengx. Mbuo nyei Zaangc Diex fungc mv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo, mv baac mbuo tov, mbuo Ging-Sou ninh gorngv, mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo mv duqv weic zuqc mbuo mv tov. Tov nyei mv duqv weic zuqc mbuo tov dorngc. Hnangv yie gorngv nor, zorqv nyei dorn heuc daaih gorngv, Die aah, meih nzuonx nor zuqc hnangv nor hnangv nor zoux naaiv. Zunc yie naaiv, yie gorngv hnangv naaiv naaic ninh mv zuqc nyanc lorqc. Zunc mienh naaic, mv oix, mv baac tov. Gorngv meih maaih ziangh hoc nor, hiuv duqv meih mv kungx, meih maaih ziangh hoc nor, meih haih nor, gorngv duqv nongx nyei daaih hnyouv yuqc nzengc oc, daaih fungc haih, fungc maaih ziangh hoc. Mv baac se gorngv zunc, yie oix nyanc naaiv, nyanc naaiv, meih maaiz daaih naaiv, maaiz daaih ninh ganh nzaeng jienv ninh ganh nyanc hnangv. Diuh nzunc mv maaih bun aqv. Mbuo buatc naaiv yietc nyungc naaic hnangv nor gorngv taux mbuo baamh mienh nzunc baav mbuo tov nor, mbuo tov hnangv zunc nzuih mienh. Zaangc Diex naaic mv zeiz mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo gorngv naaic benx mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac mbuo zunc bun naaiv bun wuov, zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov. Mbuo baamh mienh zungv mienh hnangv nor gorngv, mbuo zungv mv oix oc. Mbuo Zaangc Diex ninh hiuv duqv mbuo nyei fiem-fingx, hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh mangc gaax. Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc sic. Mv daan hnangv, Ziouv hiuv duqv meih nyei kouv naanc. Ziouv hiuv duqv mbuo nyei kouv naanc oc. Mbuo jangx duqv haaix, dongh Ziouv heuc Mose mingh taux dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ziouv gorngv mbuox Mose, zoux haaix nyungc yie heuc meih dorh nyei mienh? Weic zuqc Ziouv hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh nyei naanc zingh fai kouv naanc. Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, mbuox Mose, weic haaix nyungc yie oix meih mingh dorh nyei mienh? Ziouv hnangv nor gorngv, yie buatc yie nyei baeqc fingx yiem I^yipv Deic-Bung siouc nyei kouv naanc. Yie yaac haiz ninh mbuo heuc laaix ninh mbuo nyei, laaix ninh mbuo zuqc gong-bieiv hoic ninh mbuo. Yie hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv-zingh kouv-latc siem nyei. Tin-Hungh hnangv nor mv hiuv duqv oc. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc buangh zuqc nyei sic. Mv baac se gorngv ninh mbuo haaix zanc tov Tin-Hungh, ninh mbuo duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Mv fingx mienh hnangv nor, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo mv baac tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx njoux ninh mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc oc, ninh mbuo nyei naanc zingh, ninh mbuo nyei kouv zingh, kouv latc, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo zoux nyei gong kouv, ninh mbuo mv maaih qaqv, ninh mbuo diev mv duqv aqv. Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ndaawitv Hungh Diex zoqc yietc diuh nzung oc. Ninh zoqc diuh nzung ninh gorngv, Ziouv hiuv duqv nzengc mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv, O Ziouv aac, meih zaah mangc yie yaac hiuv duqv yie. Yie zueiz njiec fai jiez sin meih yaac hiuv duqv nyei. Meih yiem go nyei dorngx hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Yie bieqc bieqc cuotv cuotv, yie bueix njiec jiez sin, Meih mangc muonc nyei, yaac hiuv duqv toux yie zoux nyei yietc zungv jauv. O Ziouv aah! Yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv yietc joux waac, meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh fungc mv cau fiem taux meih nyei maengc. Ninh hiuv duqv meih nyei sic. Ninh weic zuqc ninh zoux hiuv duqv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh hiuv duqv meih buangh zuqc nyei kouv naanc. Ninh hiuv duqv meih hnyouv hnamv nyei sic, meih buangh zuqc nyei sic. Ziouv yaac hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh hoqc duqv nyungc. Mv douc hnoi ninh hoqc duqv nyungc, yie gorngv meih hoqc duqv nyungc, ninh gorngv hoqc duqv nyungc, qiemx caux oix naaic mv fih hnangv. Janx-Meigaa waac naaiv kuh gorngv nyei oc, need, want. Mv fih hnangv oc, qiemx zuqc caux oix naaic mv fih hnangv. Qiemx zuqc nor meih mv maaih naaic nor meih haih daic nyei. Oix naaic nor meih mv duqv mv baac meih haih yiem duqv jiex nyei. Hnangv nyungc zeiv oc, wuom, hnaangx, yiem nyei dorngx naaic meih qiemx zuqc nyei, weic zuqc meih mv maaih wuom nor meih haih daic, meih mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih ga'naaiv nyanc meih haih daic nyei, mv maaih dorngx yiem naaic meih aqc bun meih oc, naaic meih qiemx zuqc. Mv baac oix nyei oc, se ganh nyungc nyei. Ziouv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Weic naaiv yiem Matv^taai Sou 6 zaang 8 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv gaengh tov, meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei. Weic naaiv ninh gorngv gauh longc jienv jiex oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh mv daan gorngv ninh hiuv nyungc-nyungc nyei Ziouv, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv yaac hiuv duqv ninh nyei za'eix naaic longx bun mbuo nyei maengc. Ziouv hiuv duqv ninh nyei za'eix naaic longx bun mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo mv bieqc hnyouv, dongh mbuo buangh jienv sic nyei ziangh hoc. Ih hnoi yie gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo hnamv taux nor, mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mv nyungc sic dongh mbuo buangh zuqc naaiv. Mv baac mbuo jangx jienv lorqc, I^saa^laa^en Mienh nqa'haav Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, yiem jienv deic-bung, Tin-Hungh bun longx nyei deic-bung ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mingh zaangc zienh, ninh mbuo mv sienx wuonv Tin-Hungh, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv weic zuqc mbuo bun douc waac mienh heuc ninh mbuo goiv yienc, goiv yienc, ninh mbuo mv yienc. Liuz Tin-Hungh gorngv, yie oix zuqc dingc mbuo zuiz aqv. Meih mbuo oix zuqc mingh zoux bou 70 hnyangx. Ninh mbuo ganh fingx mienh oix zuqc zorqv mbuo zoux bou 70 hnyangx, mv baac mv dungx nzauh. Mv gunv mbuo zoux bou 70 hnyangx, mv baac yie caux mbuo yiem. Taux ziangh hoc 70 hnyangx, yie aengx bun mbuo duqv nzuonx daaih nzunc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz goiv hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem Ye^le^mi Sou 29 zaang 11 yiemc ninh gorngv, yie hiuv duqv, yie hiuv duqv yie weic meih mbuo nyei za'eix, se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Weic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zuqc mingh Mbaa^mbi^lon Zingh zoux bou 70 hnyangx. Mv gunv yiem naaiv mbu'ndongx 70 hnyangx ziangh hoc oc, mbuo buatc maaih ziex nyungc longx nyei sic cuotv daaih. Mbuo buatc maaih ziex longx, maaih ziex dauh gengh gan longx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaic cuotv daaih, weic zuqc ninh mbuo buatc kouv naanc nyei sic, ninh mbuo gengh sienx wuonv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, ninh mbuo haih goiv nzuonx daaih da'nqaang, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mv gunv ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, ndongc haaix kouv naanc baac, mv fungc beiv duqv taux dongh mbuo duqv yiem tin-dorngh. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Ziouv cau fiem taux mbuo nyei sic. Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv mbuo nyei sic, weic zuqc Ziouv se hiuv duqv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Ziouv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei sic. Ziouv hiuv duqv ninh nyei za'eix naaic longx bun mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo zungv mv sienx gorngv naaic longx, mv baac naaic longx nyei sic bun mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc gaax Ziouv cau fiem taux mbuo nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sic nyei mbu'ndongx, mbuo oix zuqc jangx zuqc Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maiv maaih haaix nyungc, Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc bun mbuo haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Yie hiuv duqv nyei oc, yie ganh nyei maengc mv baac nzunc baav hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, jiex daaih norm deix 3 hlaax nyieqc naaiv, yie mingh 10 lengh nzunc ndie-sai biauv, nziaamv dorh mingh ndie San Diego hnangv nyei dorh mingh seix. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor nor, seix mingh seix daaih, doctor gorngv jiex daaih nor leiz-baaix yie mingh taux, ninh gorngv, O, meih nongx nyei. Mbuo nyungc fingx mienh, meih nyei nziaamv-siqv daaih faix haic. Nziaamv-siqv faix haic daaih, meih mbuo zuangv zaangc daaih hnangv nor mv benx haaix nyungc. Yietc gau nor nziaamv-siqv daaih gauh hlo deix, mv baac meih nziaamv-siqv faix haic, haaix nyungc nongx nyei. Meih liepc zeiv meih sin haaix nyungc nongx nyei, ninh mbuo CAT scan nzengc, ziux nzengc meih sin haaix nyungc nongx nyei. Nor yie biauv duqv build daaih ninh mbuo EOB ndongc naaiv hoz oc. Wuov nzunc hnoi nor, buangh jienv deix sic maaih haaix nyungc nongx nyei sic cuotv daaih. Doix jienv deix ziangh hoc naaic, yie maaih qangx duqv buangh deix ndie-sai, buangh ziex dauh nurse ninh mbuo, ninh mbuo naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih deix naaic ninh mbuo haiz taux nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zien Tin-Hungh haaix dauh. Bun mbuo haih zoux nyungc zeiv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv gorngv, O, ninh mbuo daaih naaic gaax meih oc, meih zoux haaix nyungc gong nyei mienh? Bieqc naaic, ninh mbuo daaih naaic aqv. O, yie zoux haaix nyungc gong. Se gorngv meih gorngv hnangv nor, janx heuc meih mingh nor, meih zoux sic daaih meih nzauh gau nor, ninh mbuo gauh fatv maiv lamh hnamv dorngx. Meih gorngv, O, meih zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Meih maaih naaiv hnangv meih zoux naaiv, naaiv nzauh naaiv yie mbuo. Mv baac ninh mbuo gorngv, O, yie gorngv yie bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Liuz mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor tengx mangc oc. Liuz ninh mbuo gorngv, Ov, nongx nyei, mv benx haaix nyungc, haaix nyungc nongx nyei, mangc nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, Yie naaiv mingh mv zuqc buangh yie nor, yie haih hneiv nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, yietc nyungc ninh gorngv taux naaic, maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Liuz yie buangh dauh mienh nor, liuz yie haiz, Ov, daaih dingh naaic maiv mienh buangh zuqc haaix nyungc sic fai nor. Yie mingh buangh dauh lov, ninh gorngv, Ov, meih buangh nyei sic naaic, yie haaix zanc maaih naaic jauv nyei, mv benx haaix nyungc lorqc. Ninh gorngv mbuox yie, haiz, Ov, laaic duqv hnangv nor. Ninh maaih hnyouv korv-lienh taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh goux longx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic weic zuqc ninh goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Yesu camv norm dorngx nyei ninh gorngv taux ninh cau fiem taux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^taai Sou 9 zaang 36 yiemc gorngv, Yesu buatc naaiv deix mienh camv, ninh za'gengh haiz korv-lienh haic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Yiem wuov Matv^taai Sou 14 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Yesu cuotv nzangv faaux mbienx mingh, buatc mienh camv, ninh haiz korv-lienh haic ninh mbuo, ziouc zorc longx nzengc ninh mbuo nyei baengc. Cau fiem fai gorngv korv-lienh, compassion. Tin-Hungh naaic ninh korv-lienh mbuo, ninh cau fiem taux mbuo nyei sic, mv gunv faix fai hlo. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz bangc, kungx bangc Tin-Hungh. Zeiz oc, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo oix bangc ninh ziangh. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei ziangh hoc, yiem jienv sic mbu'ndongx nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hnangv Singx Nzung Sou 28 zaang 7 yiemc nor. Yiem mbuo sic nyei mbu'ndongx naaic, mbuo hiuv duqv Ziouv goux jienv mbuo. Singx Nzung Sou 28 zaang 7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv se yie nyei qaqv caux yie nyei torngv-baaih. Aav dangh mbuo baaux naaiv deix nzung oc. Yie hnyouv kaux ninh, ninh ziouc tengx yie. Yie nyei hnyouv yaac njien-youh haic. Yie ziouc baaux nzung dor-ziec ninh. 84 zaang 11 yiemc Singx Nzung Sou, Ziouv Tin-Hungh se mba'hnoi caux torngv-baaih. Ninh ceix en caux njang-laangc. Maiv maaih haaix nyungc longx nyei Ziouv ngaengc jienv maiv ceix bun zoux horpc nyei mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 114 yiemc, Meih zoux yie bingx nyei dorngx, yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Mv deix zungv yie doqc naaiv biux mengh gorngv oc, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, yiem mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc yiem mbuo nyei maengc naaic, Ziouv ninh goux jienv mbuo nyei. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Mbuo zungv jangx duqv naaic. Ging-Sou ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 121 zaang ninh gorngv, Tengx yie wuov dauh se haaix dauh? Tengx yie wuov dauh se Ziouv. Ninh maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu jienv meih wuov dauh maiv m'njormh da'hatv. Beu jienv I^saa^laa^en wuov dauh zungv maiv njormh. Ninh gorngv daaih gorngv njormh hnangv, Ziouv beu jienv meih. Ziouv yiem meih nyei mbiaauc bung tengx meih torngv laangh. Lungh hnoi zanc mba'hnoi maiv hoic meih, lungh muonz zanc hlaax yaac maiv hoic meih. Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc, meih bieqc bieqc cuotv cuotv. Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc seix. Ninh mbuo baaux nzung oc, ninh mbuo gorngv taux naaic, Ziouv ninh goux jienv mbuo nyei. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv hiuv duqv gorngv, o, Ziouv gengh goux jienv nyei fai. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh jienv sic nyei ziangh hoc, yiem jienv sic mbu'ndongx naaic aqc duqv bun mbuo buatc haic. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv Ziouv ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Ninh haih tengx mbuo, haih hingh mbuo nyei win-wangv. Ninh bun mbuo mv daan gorngv hnangv, ninh dorh jienv mbuo nyei. Ninh dorh jienv mbuo hnangv Singx Nzung Sou nor, mbuo jangx duqv nyei. Singx Nzung Sou ninh gorngv taux gorngv, weic ninh ganh nyei mengh ninh dorh jienv yie, yienx yie nyei jauv. Tin-Hungh ninh laengz jienv goux ninh ganh nyei naamh nyouz. Naaic zuqc ninh ganh nyei mengh oc, ninh dorh mbuo, yienx jienv mbuo yangh horpc ninh nyei jauv. Ninh yietc liuz yietc seix dorh mbuo. Naaiv naaic ninh cau fiem taux mbuo naaic hnangv nor, ninh korv-lienh mbuo naaic hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo nyei sic. Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh fai Ziouv ninh haih tengx mbuo nyei sic. Mbuo oix zuqc dorh nyungc-nyungc dongh mbuo nyei youh nzauh nyei jauv, mbuo maaih kuonx hnyouv nyei jauv mingh mbuox ninh, bun ninh tengx mbuo liuc leiz mbenc sung. 1 Bide Sou 5 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh. Ninh gorngv yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev taux ninh dingc nyei ziangh hoc, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh yaac cau fiem, ninh korv-lienh taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo zuqc sueih ninh. Mbuo zuqc sueih Tin-Hungh, ei ninh nyei za'eix, ei ninh cong-mengh, liuc leiz dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Nzunc baav naaic mbuo mv oix Tin-Hungh liuc leiz, ei Tin-Hungh za'eix. Mbuo oix, Ziouv aah, yie buangh zuqc nyei sic naaic meih hnangv nor tengx yie naaiv sung meih lorqc. Mv zeiz lorqc, Tin-Hungh deix baav ninh oix liuc leiz nyei jauv mv zeiz hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv yie mbuo mv duqv buangh zuqc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, nyei youz mv buangh zuqc hnangv dongh ninh buangh zuqc nor, mingh taux ndaauv baac yie njaaux taux naanc zingh nyei jauv nor, mienh naaic gaax yie, meih hnangv naaiv hiuv duqv taux naanc zingh nyei jauv? Yie ganh mv duqv seix jiex mueiz, yie hnangv naaiv haih mbuox ninh mbuo. Mv baac yie haih gorngv, o, nyei youz hnangv nor buangh zuqc. Mv baac yie mbuo ginv mv hnyouv im taux Tin-Hungh, mv baac ginv buangv hnyouv buangv eix nyei dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Mv baac weic zuqc yie mbuo buangh zuqc nyei sic tengx yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mv zeiz nor yie mbuo mv hiuv duqv naaic. Mbuo buatc Ziouv tengx Baulo ziex nzunc yiem ninh nyei maengc. Baulo zunh kuv fienx mingh taux norm laangz mienh hoic ninh, mingh taux norm laangz mienh hoic ninh, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh oc, tengx jienv ninh zunh kuv fienx. Tin-Hungh mv daan gorngv tengx jienv ninh zunh kuv fienx, tengx jienv ninh biaux ndutv dongh oix hoic mienh nyei maengc nyei wuov deix. Yiem Gong-Zoh sou 26 zaang 22 yiemc ninh gorngv, mv baac maaih Tin-Hungh tengx yie taux ih hnoi, yie ziouc souv jienv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien zoux zorng-zengx bun zoux hlo zoux faix nyei mienh muangx. Zoux hlo zoux faix mienh, ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh sie jienv nyei maengc, cau fiem taux nyei maengc, ninh hiuv duqv nyei sic, mingh taux norm dorngx mienh oix daix ninh weic zuqc ninh zunh kuv fienx. Mv baac Tin-Hungh njoux jienv ninh, tengx jienv ninh nyei maengc, ninh buangh zuqc nyei sic, mv taux ninh daic ziangh hoc Tin-Hungh goux jienv ninh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Ziouv haih tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yesu ganh gorngv mengh nyei oc. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem Hipv^lu Sou ninh fiev jienv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh ninh ceix ei nyei dorngx. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo yaac ceix en bun mbuo. Hipv^lu Sou 4 zaang 16 yiemc. Ninh gorngv se gorngv mbuo haih bungx laangc nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh cau fiem, ninh korv-lienh taux mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo yaac hiuv duqv ninh haih tengx mbuo nyei sic. Mbuo bungx laangc nyei mingh taux nor, ninh ziouc haih tengx mbuo. Mbuo tov naaic hnangv nor, zien-zien nyei haih tengx mbuo wuov dauh naaic, yiem mbuo maengc mbuo maaih sic naaic se Tin-Hungh hnangv. Mv gunv mbuo nyei sic hlo fai faix oc, zien haih tengx mbuo wuov dauh naaic Tin-Hungh hnangv yie buatc. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo maaih lamh hnamv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux yie nor, yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux, dongh zuov Ziouv nyei mienh, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Mbuo mv dungx hlo hlang zaang nyei dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo zuqc zuov Ziouv, Ziouv aac, yie zuqc hnangv nor zoux. Daux gaux jienv mangc gaax, Ziouv aac, meih oix hnangv nor tengx yie mbenc sung deix sic. Hnangv aav dangh mbuo baaux nyei nzung oc. Yiem Singx Nzung Sou 46 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac ndanc dongz, ndortv njiec taux koiv. Maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc mbuo dongz. Aav dangh mbuo baaux nzung maaih diuh nzung naaiv hnangv nor gorngv taux naaic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo nyei sic, hiuv duqv Tin-Hungh cau fiem taux mbuo nyei sic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei sic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh tengx mbuo wuov dauh. Maiv gunv maaih haaix nyungc sic, mbuo buatc lungh ndiev oc, ndau dongz, wuom yiemx, deic-bung haanz, maaih mborqv jaax jauv, maaih ziex nyungc sic yiem mbuo ganh nyei laangz oc, ziex nyungc hoic jauv. Mbuo haih souv wuonv, weic zuqc maaih deix mienh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh deix, ninh mbuo mangc taux gorngv, O, Tin-Hungh gengh hnangv nor tengx duqv meih. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Liuz Tin-Hungh qaqv haih tong taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh mv bun hnamv ninh, dongh ei ninh za'eix nyei mienh wuov deix oc, haih buangh zuqc dongh mbuo mv haih diev duqv nyei. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, yiem maanc sic mbuo duqv longx. Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc ninh gorngv oc, yiem Ging-Sou nor mbuo jangx jienv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh wuov deix, dongh ei ninh nyei za'eix wuov deix, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, yiem maanc sic duqv longx. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv oc, yie buangh zuqc naaiv sic naaic hnangv duqv longx oc. Mbuo mangc muonc tong taux Tin-Hungh nyei waac haih duqv longx nyei. Mbuo buangh zuqc nyei sic haih njaaux taux mbuo, mbuo buangh zuqc nyei sic haih benx orn taux diuh dauh mienh, dongh mbuo souv wuonv Tin-Hungh. Yiem naaiv mv wuonv nyei baamh gen oc, yiem naaiv maaih ziex nyungc hoic nyei baamh, ziex nyungc hoic nyei dorngx. Maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh buangh zuqc ziex nyungc sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc. Nzunc baav mbuo haih jangx mbuo maiv lamh kaux dorngx. Mbuo haih mienh mbuo zungv haih mbuox dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac mbuo haih dorh mbuo buangh zuqc nyei sic mingh mbuox taux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo mv gaengh tov ninh zungv hiuv duqv nyei, ninh yaac cau fiem, ninh korv-lienh taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Yaac yietc nyungc hnangv oc, ninh yaac haih tengx mbuo. Mv zeiz gorngv tengx liuz mbuo mv zuqc buangh zuqc lorqc, mv baac tengx mbuo bun mbuo haih hnamv duqv tong dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo yaac hnamv duqv tong nor, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic ganh nyungc nyei. Mbuo hnamv tong nor, sic faix gorngv mv baac jaa hnamv jaa hlo, jaa hnamv jaa hlo. Zoux douc hnamv gorngv nor fai fiuv sic mv baac benx yietc nyungc kuonx hnyouv sic. Zoux gau hnamv gorngv siang hnamv haih hoic maengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ninh hnamv gorngv mbuo, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic funx daaih nor, mv gunv mbuo maaih zeqc naanc fai ni, mv gunv mbuo maaih naanc zingh kuonx hnyouv nyei sic, mv gunv zuqc mienh zoux doqc fai, mv gunv hnangv mbuo ngorc hnaangx nyei deic-bung fai, mv gunv mbuo jiemc gau liemh lui-houx mv maaih zuqv fai, mv gunv mbuo maaih hoic maengc nyei sic fai, zuqc mienh daix fai, mv baac mbuo hiuv duqv dingc. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv dingc weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo yiem jienv sic nyei mbu'ndongx nyei ziangh hoc, haaix jangx lungh ndiev njiec jienv mbuo, mbuo haaix jangx ndaam jienv lungh ndiev nyei ga'naaiv ziex nyungc hniev gorx ngatv jienv mbuo, haaix jangx mbuo mv haih diev mv duqv, mv haih cuotv aqv. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang nyei, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix sic. Ninh gorngv mbuo buangh zuqc naaiv deix sic, dangh baav sic benx faix fiuv nyei sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv maaih dorngx beiv taux. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz njang-laangc, liemh maiv maaih dorngx beiv taux. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, yiem wuov tin-dorngh nyei jauv nor, yiem naaiv baamh gen nor mbuo buangh zuqc naaic mbuo diev duqv nyei, weic zuqc beiv mv taux dongh yietc liuz nyei njang-laangc, dongh mbuo duqv caux Zaangc Diex yiem. Oix zuqc funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc, mv fungc beiv taux dongh Tin-Hungh oix hinc cuotv nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei jauv, mbuo zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo haih diev duqv. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv, oix zuqc maaih hopv yiem Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nyei, maaih deix mv maaih dauh hiuv, maaih deix mv mbuox taux haaix dauh, mv baac bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh yaac cau fiem taux, ninh korv-lienh taux mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Ninh yaac hnamv, ninh yaac maaih hnyouv oix tengx mbuo. Mv baac mbuo zuqc daaih lorz ninh. Mbuo zuqc nzuonx daaih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, bun ninh tengx mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei sic. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih dongh tengx yie mbuo liuc leiz nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei sic wuov dauh. Maiv gunv yie mbuo nyei maengc nzunc baav zuqc yangh hmuangx nyei horngz mingh, mv baac yiem wuov hmuangx nyei horngz dongh norm ziangh hoc yie mbuo zieqv duqv, yie mbuo haiz Ziouv gauh nqaengc jiex, weic zuqc yiem hmuangx nyei dorngx, normh laic, yie mbuo nyei normh laic laic daaih haih haiz Ziouv nyei qiex. Yiem hmuangx nyei dorngx yie mbuo m'zing gauh oix mangc meih, weic zuqc meih nyei waac zoux dang zoux njang haih dorh yie mbuo. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh yiem ninh nyei maengc, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Ziouv, maaih deix zungv maiv maaih dauh hiuv, mv baac ninh mbuo ganh hiuv duqv caux Ziouv hiuv duqv hnangv. Bun ninh mbuo ih ndorm ninh duqv haiz Ziouv nyei waac nyei, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv, meih hnamv ninh mbuo. Meih cau fiem taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Meih hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, meih yaac oix tengx ninh mbuo nyei. Mv baac Ziouv oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, oix ninh mbuo daaih tov Ziouv, oix ninh mbuo zieqv duqv Ziouv, oix ninh mbuo mbuoqc Ziouv, oix ninh mbuo bun Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Ziouv, meih gorngv, maiv maaih haaix nyungc longx nyei sic dongh meih mv oix tengx, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih nyei buonc se meih ceix fuqv, yie mbuo nyei buonc se bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac dongh yie mbuo hiuv nyei. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.